Si, nos a registrá den e promé mitar di aña 2022 3129 kontribuyente nobo. Esaki ta un trabou ku ta sosodé diariamente. Nos ta registrá kontribuyentenan nobo, tantu personanan privá komo empresanan. Mayoria bes e personanan òf e empresanan mes ta bin mèld serka nos pa bisa nos ku nan a kuminsá ku un negoshi, nan tin tal tipo di negoshi, anto e ora ei nos ta registrá nan, por ehèmpel, pa inkomstenbelasting, winstbelasting, BBO, toeristenheffing. E ta dependé ki tipo di entrada e empresa òf e persona tin. Nos tin fuentenan tambe ku nos ta risibí informashon i e fuentenan aki ta, por ehèmpel, Senso, Kámara di Komèrsio tambe nos ta haña informashon, DOW, dip, Kadaster nos ta haña informashon tambe, Dimas, SVB i ata. Kier men, por ehèmpel, si un persona tin un Airbnb tambe nos lo por haña e informashonnan. Si un persona kisas a lanta un negoshi i e ta trahando klandestinamente, tambe nos ta haña e e e ban bisa e informashon for di personanan ku ta mèld serka nos bisando, por ehèmpel, tal kaminda tin un persona tin un negoshi, e ta trahando klandestinamente i nos ta bai hasi un investigashon di dje. En todo kaso, e meta final ta pa na momento ku un kontribuyente, sea un persona privá òf un empresa, tin entrada, e ta generá entrada, e lo mester paga belasting. I esei ta un trabou ku nos ta hasi tur dia i manera mi a bisa kaba den e promé mitat di aña 2022 nos a registrá 3129, esaki ta un trabou hopi importante pa nos pasobra registrando 3129 kontribuyente nobo esei ta nifiká ku e personanan aki òf e empresanan aki ta bai kuminsá paga BBO, nan ta bai kuminsá paga winstbelasting, paga SVB tambe, por ehèmpel si nan tin empleadonan den servisio. Kimen tur esei ta ta hopi importante pa pais Aruba por haya e parti di e fondonan ku ta toka na dje.